Welcome to today Fresh Manna, Spiritual Compassion, 2 Kings 4:18 to 37. The pikin come dey grow well well. One day, him follow him papa go farm. Then he come dey cry give him papa say, "My head o, my head o, e dey pain me." Then the papa come tell the servant, "Make you carry am go meet him mama for house." So the servant carry am go meet him mama. The pikin sit down for him mama leg till afternoon, then he come die. So the woman carry the pikin dead body, go put am for Elisha bed for up the up room, come comot for there. He come call him husband, come tell am say, "Abeg, make you send one among your servants and one donkey come, so that I go quick rush go meet the prophet, come back." But the husband come ask, "Na wetin make you want to go see prophet today? Today no be new moon or Sabbath day." But the woman answer, "Everything dey okay." Then he enter the donkey, come tell him servant, "Make you drive fast as you fit drive reach, unless I say make you slow." So the woman drive go meet prophet Elisha for Mount Carmel. When Elisha see the woman dey come from afar, he come tell him servant Gehazi say, "This Shunammite woman dey come o. E be like make you run go meet am, go ask am whether everything dey alright. Your husband dey okay? What about your pikin? E dey okay?" When the servant run go meet am, come ask am, the woman answer, "Everything dey okay." When the woman waka come meet prophet Elijah on top the mountain, he come fall hold him hand for leg. Gehazi wan come push the woman comot, but the prophet come say, "Leave am. This woman dey pass through pain, and God no let me know beforehand." Then the woman come say, "My oga, na me ask you for pikin? I know say I tell you say make you no deceive me." So Elisha come tell Gehazi, "Tie your garment well, make you follow this woman with my walking stick. If you meet anybody for road, make you no greet am, and if anybody greet you, make you no answer. Then if you reach there, take my walking stick, take am take touch the pikin." Then the pikin mama say, "As long as God and you dey alive, I no go go without you." So Elisha come follow the woman go. Gehazi now come run go there, come go the front. He come put the walking stick on top of the pikin face, but the boy no even shake body. So he come go back, go tell Elisha say, "The boy no wake up o." When Elisha reach the house, he come see say the boy dead body dey for him bed. So he enter inside the room, close the door, come pray to God. Then he come stand up, come sleep on top of the pikin body. He come use him own mouth take cover the pikin mouth, him eye for the pikin eye, come hold the pikin hand tight. Then he come stretch himself on top of the boy, and the boy come begin dey warm. Then Elisha come get up, come dey waka up and down for the house. He waka go meet the pikin, sleep on top am again, pray. Then he come go through seven times na he take do this one until he come open him eye. Elisha come call Gehazi, come say, "Make you go call the Shunem woman come." So Gehazi come go call the woman come. Elisha tell am, "Make you go carry your pikin." The woman bow, come use him face touch ground for Elisha front. Then he come carry him pikin go waka comot. Spiritual compassion na to show deep care and concern for other people, not be only for physical or emotional way, but from heart wey dey connected with God. Na compassion wey dey flow from the Holy Spirit and dey show God love, mercy, and truth. Gehazi own story na warning for us. Spiritual compassion no be option, na foundation for anybody wey want to serve for God kingdom. Spiritual compassion dey see beyond wetin eyes dey fit see. You go just dey notice person pain, you go feel am for your spirit, and you go respond with love. When Holy Spirit dey lead you, you go notice and you go ask God how to take help, pray, and act with wisdom and grace. Spiritual compassion dey show God heart. We see am for Jesus life when he dey heal the sick people, comfort those wey dey broken, and forgive sinners. The same thing him dey tell us to be, him don tell believers to do, as Colossians 3:12 talk say, "So as people wey God don choose, make we dey holy and make we love well well, make we come quick dey sorry for people, dey gentle, no dey carry body up, and make we wear patient like cloth for body." This one remind us say compassion na part of our spiritual cloth, something wey be say we suppose dey wear every day. To show spiritual compassion dey bring healing and hope. E no just dey fix problem, e dey bring peace, restoration, and encouragement. Spiritual compassion pass action, na connection. When Gehazi see the Shunammite woman dey come meet Elisha, come see, as we see am, sorry, as we see am for Acts chapter 2, verse 27, he try to stop the woman from reaching the prophet. That na wetin we dey see today too. But when Elisha respond, Gehazi come understand wetin true compassion mean. No be just human kindness, but na spiritual compassion. Gehazi come realize say human being and prophet no dey different. We no know everything finish. As Elisha himself talk, God no show am anything. He come learn from him master say compassion mean say we need to learn to listen and not to assume. Elisha send Gehazi go with him staff, make him go wake the boy body up. Gehazi do exactly as the prophet tell am. He run, put the staff, and he wait, but nothing happen. No sound, no movement, no life. Gehazi get the staff, but na Elijah get the spirit. Gehazi get the instruction, but na Elijah get the compassion. When Elisha reach there, he no rush. He pray. He stretch himself over the pikin. No be once, no be twice, seven times, and then life come return to the pikin body. Gehazi stand there for shock. That day, he learn say spiritual compassion no be just to obey order, na to feel wetin others dey feel, pray with faith, and act with love. Elisha no just perform miracle, he show God heart, heart wey dey care well well, move steadily, and restore life. Luke 10:33 to 34 tell us about the Good Samaritan. He say, but a Samaritan wey dey travel come see the man there, he come take pity on am, come take care of am. True compassion dey make us act even when e no dey convenient or we no expect am, just like the Samaritan. You dey allow the love of God push you to show compassion even to those wey you think say dem no deserve am? You dey try support and encourage people, or you be like Gehazi wey dey overlook those wey dey suffer so you no go stress yourself? We must get compassion as Psalm 103 verse 13 talk. As a father get compassion for him pikin, na so the Lord get compassion for those wey dey fear am. God compassion na our example. E dey gentle, patient, and full of mercy. Make we copy am. Make you come think of these reflection questions. I dey sensitive to the pain and need of people wey I dey meet, or I dey overlook them? I dey serve others from the true compassion or because of duty? How true spiritual compassion dey show for my daily life? How I dey respond when things no go as I expect am spiritually? Whatever your answer, make your prayer be, Heavenly Father, help me, Lord, make I carry your heart of compassion. Teach me to see beyond the surface, to feel other people pain, and to respond with love and faith. Like Gehazi, I fit get the tools, but I need your spirit. Give me discernment to know when person dey hurt, and give me grace to act with kindness, patience, and pray in Jesus' name. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and touch life. We ask una to support this ministry by sharing this message for una platforms and with una contact to spread the word. To sow a financial seed to help us to continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. Or una fit follow us on our Fresh Manna channels dem. For Telegram na Fresh MD4, for WhatsApp na Fresh Manna channel. Or una fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.